kesehatan lada jasmani di batang tubuh. Oh gitu belai bila sambungan dari kebibah. Aduh oleh nak kami lada nyoh japui adi manoti tinggalnya belai kami la iyo nyoh cila ladi manoi ilanyo pa ibarat ladena nagilang enatan turi imonyo pa ibarat la iyo nanahanyo iladena tantuso ungayo ipasana ngari dalam hati pasaju akiro akiro la sambungan dari kami juga sapatan jodoh lada karena pengajian memang penila de sahabat aditulan lada saudara adapun lada kasih ayam pela para karo satu-satunya nak kami panyato para tamu kasih sampai kesimpulan dan boleh adi soal pengajian lada sekian sekian dahulu dari kami berdua di Abusir bin Ailil Munah Kodoro kasus sofa wa toba wa Tuhanna Nuru jamali badan kandung berarti sirawan parodiu lagi ada mulai de mana aku limah ladayo Tuhan Allah kok maknya sepi dalam kesendiriannya akarannya sepi mangko balagolah sifatnya nanduo atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal saratu mangato Allah akan kalimah kun kudrat dan iradat ko balago diambil dari bapak batu buah-buah dek guru-guru awak ko mara kena kem pahaman supaya nak tentu doa sia dan kita dan sebenarnya nah kudarai dan iradat kudarai Allah iradat Allah diibaratkan sebuah batu pak bu
suara yang berlipik gua. Tuhan kita Nabi Muhammad penghulu kita hai sabar tolan saudara assalamualaikum katolan sabar hai jogala kita mengaji hakikat nyawa jatuh buhalanya tu sakabe jangan disangka dua lama dah kau disangka dua lanya tu saja orang menang samunyo ini alim ulama banyak nak kirama dan janganlah kita kabacando bodoh membantu kalapo menurut tua anak coba po manuna mudo kota doa na bapo tiado saja sifat namu kajinya Allah jo Muhammad di mana ko inyo di mana bana tampaknya tonyo ko indah tara lihat kita jalan sama kabatan marimbo kita kamu kimbiawa malam buayo babi tak mungkin kabarana ruso tak mungkin tumbuh tanduk di kudo ada puraso dengan pareso ada puraso dengan pareso ada puraso juna marasoi baapo bana lilin jo api baapo pulo cincin jo jari bagara cincin karano de jari bagara tubuh ada sifat maani ko iyo mati sebelum mati tentukan jalanan kali lalui jale kalau ya kenira nangis singkola kuni taliana isi supaya nada pebi jona kawi Allah la dudua di atas kursi di kapano jantung Muhammad berdiri di pangkat jantung sabuku darah mati tampaknya itu diserang di kiri di situ pulau Abu Jahil berdiri baparang jo Muhammad taman arwabi kok kalah Muhammad di paparangan ini negari makalah dimakan api kok mana Muhammad angotolah suci yang ngoto sama sekali masuk sarugo kapon aramio bani yo de ya la jumi dari junjungan kita limpahkan derahmat Allah dari Tuhan yang ngasulah kesehatan lade jasmani di batang tubuh kita selai bila sambungan Allah dari kami aduh oleh nak kami lade nyoh japui adi manoti
inganyo laina kami la iyo nyo cila la di manohi ilanyo pa ibarat la denana hilang enatan turi imonyo pa ibarat la iyo nanahanyo ila denatan tusu ungayo ipasana ngari dalam hati pasaju akiro akiro ikola sambungan ala dari kami aduh onde tarimu kasih banyak yo tarimu yo syukur oh Allah la dia mulai ala iyo Nabi Muhammad la Rasulullah Nabi Allah Allahu Allah de pasan la dalam mati pasaju akiro akiro laina kami lagi di manoti inganyo la ibarat la denana hilang na tanturi monyo ibarat laina mati la tantuku burnya yo kalau iyo nana ni laina ajaleh la de sungai yo tunan misalan la sawatulai umpamo kini baalan karan jalan la baalan kasiro sapatan jodoh la karan no pengagi yana memang pencengan de gitu lagi orang sia memang iyo Allah tibon nanti kari lainyo juo ga sapatan jodoh la dari kami nana berdua iyo wahai la de sahabat agitulan la de saudaro ada pun la de kasih ayam pela para karo satu-satunya nak kami panyato la para tamu kasih patamu lainyo kasih kapadolai harato kagoon la de kasih katolan la de saudaro kami kasih kakatang tenangko kami kasih onde sampai kasih keamal dan iman wahai saudara iyo wahai saudara andai dan tolak kaharato kasihlah kaharato nak kami lah dikabarkan seminta roh lah lama apa dibakar tibo di rangkungan kasihlah ratu iyo kasihlah ratu putih di sana lokasi sampai lainnya lah pantah mano lah dekati golainya iyo mula kirabat
Ma'urumi lanyo kito Iyo langau dan lalat Kito akan lubang dan nyolat setelah lanyo tio delay badan bilahan delay kubur timbun lade talakin tamat sayang saudara kasihlah tamat jo kalau kasih okama dan iman dalam kubur menjadi lainyo kawan nilai tanyo lalai kalau nilai hanyo malapikan menanti lada kiamat tidak tahlankan Tuhan iyo hari lada kiamat ajo kalau nyo tibo kaniman laki sugiro menjawab tayo apo nanti bo melampau titian nyo paliaro siratul mustaqim namo titianyo selamat badan masuk sarugo kebanyakan umat di zaman kini lebih adanya abana mencari ladanya piti oh indah ladanya kanah ladanya hidup ikan mati layo sangko ladanya salang oh indah ka kembali oh nyawa ladanya kau putih nanjo apa diganti apabila kita lah sampai mati tiga walai saja kaparabari kaina putih lalaya indah baragi kaina dan putih oh indah nan baragi tiga walai denyo saja oh indah de baladi Allah dihara tolan nan banyak sangke tolan nan mulia hadiso Allah pengajian lada sakian diaki sekian dahulu dari kami berdua di kami berdua sebagai sambungan anak putih jatuh putih pasambung lada pasaran biasa dia ada biasa limbago ada nanusang sesekolah lo jambatan basilai bajalan rayo iyo Allah nandi bari landi mukulan basamu soal apalagi Allah jadi rasulnya Allah jadi laida ulu kami baru jarum jamata ruhio bapu tajuo yo lari banala dipandang nana jomato nandi cali amamalina catan tu Allah sohulo memang karena donyo mana dukasyo sasudari ko tapi alaba aba Allah de maalo Allah de jodi to Allah jarang Allah de batu jarang mulai tampil ada nyonang ko dan diberi lada hiburan ayo irama lada ko tidak bernapas lada agamo naik pasanang lada dalam mati pasal jua di dalam dada dia masih kolmu sofa wa bawa kulana patoro pokasu sofa wa bawa kulana ya asyikul Mustafa Bashir bin Aidil Munah
Ya Asyiqul Mustafa Abusir binailil muna Sofa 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 Wa toba wa tuhana Qadarabaka Sofa Wa toba wa tuhana Atohaladzi billiqa Qad fazala martaqa Tohaladzi billiqa Qad fazala martaqa Fazala martaqa Tohaladzi billiqa Fazala martaqa Qadaraka Sofa wa toba wa abdulhana Ya Asyiqul Mustafa Abusir binailil muna Ya Asyiqul Mustafa Abusir binailil muna Qadaraka Sofa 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 Wa toba wa abdulhana Qadaraka Sofa Wa toba wa abdulhana Nuru jamali badan Min wajhi samsil huda Nuru jamali badan Min wajhi samsil huda Min wajhi samsil huda Nurul jamali badan Min wajhi samsil huda Qadaraka Sofa wa toba wa abdulhana Iyalah jadiratu nyohlan layabu illa samintaro Iyo panidan lada talotai punan latibo Akini ba'ala nakaran cala ba'abana laka illo nyorod Demani bangu kue saratu jujangko Lema alunge ma'amalin kana suda iyollah nyato Dekan suda melah nyato Nandi muko nadabasamo Tantu kandi tuku aju Lai saratu tangganyo Ajo irambala orang minang pada
lepaskanlah de agamo. Lepasan dalam hati pasaju dalamnya dado. Boleh dibarilah irama na ajan mencoloklah de bunyinya. Bagaimana malaynya itu di rumah Allah malam nangko. Dibari iyo agama ya sayo nanangko. Nyolai itu bunyinya leladi akhirnya curi to. Lepasan dalam hati Pasaju dalamnya dado. Capi si bulu ayam, kadang rapi kadang maranggang. Ketek salah biasa ketiduran, kadang baio dalam rundiangan. Bakaka jobaradi Dake mangko kaseran, bakaka jobaradi jauh mangko kasaya. bagu mandala katiko lai dinanti do kodope samo manangi tanyo batanyo Nasib kamu jua ringan di jinjiang bare dipikul. Iyalah jadi rasulnya lah dari kami berdua. Iyo panenan datanglah tiapunan lah tibo. Katimpun pamenan mandi laku cika pamenan katola. Pata dopati tipanyo dahi kato-kato. Nani kona la gara-gara halalari kami la de berdua. Dangalai kan banada di kaminan berdua. Cima la de kanala bananan di dalam mukola de basamo. Adelayu salah dusana baeko salah tarimo. Nani kola de bunyinya la dari kami la de berdua. Kami lana tarimo dari guru-guru tua. Sampai dia nala sekarang lain nana bapa kai jua. Alaman turun nana tamurun salarui salamu nangko. Urang mulalo gilo babi dua orang sumani gilo basampan. Allah nan gilo umai muka lua. Tuhan di diri nama tanyakan Ya Rasulullah. Terima kasih. Hari dagang sebalik kurang 10 pas benar orang siap kita duduk alai. Jadi terima kasih banyak kepada orang pada kita. Kalau ada topan, mudah-mudahan umur panjang rezeki murah. Tahun ketiba kita ulang balik. Celai kita bagi tahun kepada nenek mamak kami, alim ulama, cerdik pandai, tokoh-tokoh orang siap kami. Kita masuk ke dalam masjid lai, kita duduk orang siap.